Tamo bo bupha jaga pai kwlangma da eba kaijak phuru bwkra gibrama da hwno bo amswk khe abono twi tension twijakha. Gusti aborok. But they are my Tiprasas. Borani Tiprasa. Ang kha nangnai bongni bai sababik. Chini Tiprasarokni amswk kapal hamya nijini ha, nijini desh o tongwino buini bosongni borok eba alka jat borok eba alka desh ni borok bai se omtwi khe satok pitok khaijak tongna nang tabuk. Amswk chini Tiprasarokni kapal hamya, ang tamni bagwi omohai kok sama kwlaikha hinkhe, lai thangnai salo norok jotono news rogo nukma khnai je Nondo nogoro chini Tiprasarok mwkhwtwng phalwi chanairokno athomsa khe koyekjona wansarok phai borokno domki somki bai sakha je norok oro mwkhwtwng phalwi manglak o jagani kotulwi hinkhe bejal wngnai hinwi logi police tubui borokni manwino khibikha eba dustbin rogo dakha. Tai kebo kebo borokni manwino borokni permission sarano haino yak rwui khosai twlang thangkha. Tai omo puila ya, omo se swkang bo onek bar wngjak je chini Tiprasarokno Agartala o mwkhwtwng phalnani ban khlaijak eba Agartala o mwkhwtwng ta phaldi hinwi domki somki rwjak. Hinkhe tabuk main kok omo se je chwng omorokni solution da mano na sara jibon da chwng omo khe thana nangno, tamni hinkhe Tipra chini ha, chini desh. O je tabuk o wansarok chwngno mana khainairok borok buini desh eba buini bosongni eba alga desh ni borok se borok phai amswk power eba amswk pick up phunugo. Chwng chini ha o se buini bosongni borok bai omtwi khe thwngjak tongna nangkhe norokno uansuk naisidi chwng bwswk tola o kwlwkjak. Tai tini mana khaima hai bwskangni phainai din rogo mana khaimano hinkhe chini Tiprasarok tamo khe chasinai norok uansuk naila chwng omorokni solution o problem ni solution nangkha khe chwng khoroksa khoroknwi bai wnglak chwng jotono ek logi oboni solution tikhlaina nanglainai tamni hinkhe norok jotono saimano je government se borokni jat eba buini bosongni borok government se chini Tiprani hinkhe bai khe chini Tiprasarokno support khaina bai hai diba. Hinkhe tei kaisa main kok Anando Nagar Don Bosco School bwskango je khaksa di khe chini Tiprasarok mwkhwtwng phalo tai khaksa di khe borokni jat eba wansa jat rok phalo do. Abono khe tamni bagwi rosaya, obono khe tamni bagwi rosa hinwi takhuk khoroksa swngkha. Hinkhe amo se borok kunu jobab rwya pho, oboni khe permission manjak pho, aboni khe permission mai pho. Tamni bagwi, tamni tai khaksa digini bai khe permission maya, yang khaksa digi je digi chini Tiprasarok phalo mwkhwtwng ayang di khe permission manjak obono rosanani. Hinkhe norok uansuknai je digi wansarok dugan o ayang di khe permission kwrwi, je digi Tiprasarok dugan o ayang di khe permission tongo, norokno uansuknai je di kaham khe. Tai phainai bwskangni dino chwng o problem ni solution mana khe tamo khaina nangnai, abo norok jotono kaham khe no saimano, abo norokno amswk khe bujorna nanglak kha khe norok jotono buji khna ang tamo sana nai. Hinkhe tabuk tei kaisa main kok, o je police rok se amswk phang phang eba amswk khir khir wngya, o wansa o petua le bo tamno aswk phang phang amswk khir khir wngkha ba bo tamno twi amswk tension twijakha hwno? Tamo bo bupha jaga pai kwlangma da eba kaijak phuru bwkra gibrama da hwno bo amswk khe abono twi tension twijakha. Hinkhe tabuk norok koyekta video clips naina lengidi. Gusti aborok. But they are my Tiprasas. Borani Tiprasa. Ang kha nangnai bongni bai sababik. Public chwngno vote rwo, VIP nawi, APS nawi le AC gari kana bagwi ya. Nini hak, nini rights ni bai kok sanani bagwi Tiprasa jephru suk dungna chwng kok sanai. Agartala kali mo Agartala phano tong. Omo please, as soon as possible, mo action nanga ang. And we want to say, chwng nukna muchungo i borok arrest wngkha, bo saja wngkha, chwng nukna nangnai. By tomorrow, nani bisingo chwng FIR lodge khainai. Please accept it. TISF ni thangnai, FIR lodge khainai along with video clip. Khwna phainai, khwna, khwna. Sabo phainai? Khwna kaisa phainai, cycle o thango. Koita phainai? Time saya. Sanja jora wngnai borok phaikha. Khwna phainai. Oro security tondi. In case AMC ni hoite borok in proper way bo borok judi no borok dugan domani chaya, fine. But manwi nosto khaina le not abole kem. Bukhui tem. Outside of. Acha, thik ase, ang borok bai salai. Chwng nukha Nondon o waisa borok borok koita phainai khwna kuno sai rwkla. Time riya. Phainai simi sikir klang thango. Borok to phungni simi phaikha hwnkhe borok sapung tongo oro. Application o Oro no task force tongo. So, tumungno omo hai khe discrimination choli tong hwnkhe, we are here to raise our voice in any concern. Aboni bagwino Tabuk borok bai malai chwng kok sanai. Norok nukha na jotono borokni manwi rok bebak pack khai khibaikha. Kwbangma mwkhwtwng thaikwtwng magwnang. Baksa twlangwi thangbaikha, o mwkhwtwng rok kwbangma tongmani oro borok tabuk bebakno phalbaiwi buchuk buchuk khaima tonbaikha. Norok nukha na even gari rogo bo. So aboni bagwi omo hai jekunu concern chwng as a Tiprasa chwng omo raise ma khainai hai se, otherwise no option. Naising tongo tabuk oro NCC ni police staff borok phaiyajak oroni kutul glak borok phai kok lam sai thanai. And chwng nukha oro tini khoroksa buini dophani borok rok phaiwi chini Tiprasa bosongno daga chopa bukrok bunani naimani amor chwng nukha. Omo haino chwng kuno dino tolerate khaiglak. Agartala kahai moha Agartala phang tongthwng, nang hangkhe phunuk rwnai hai se chwng sabo. Omo hai tumung tong hangkhe kebono kebo chwng khoma khaiglak. And very soon chini torof theke FIR lodge khaijaknai thangwi tongo, joto videos tongo, bebak nungnai. Kuno kuno kok kwrwi. Nwng kisa kok do, kisa kok sagari. Tamni tei borok tini hothat sa phai. Phadi, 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 ta kiri di, phadi. Borok tamni bagwi hai saimiya. Hothat ti phai se phungo cycle kha do, tirpal simi rosa di kento ba aswk man ta kon di hinwi sao borok. Tirpal simi rosa di hinwi sao. Ga tirpal di do rosa liya bong kok khna liya tangwi bong mwkhwtwng twlang ba. Tirpal do tan di gari o, abo to chumani bwle aswk mani to bong kok khna liya. Tamo kha ba chwng saya bosi bwle na. Tamni bagwi borok mwkhwtwng twlang, mairum twlang, da twlang. Acha, nongni manwi beng twlang bai khna bro? Je mamani twlang. Norok boroni, boroni norok? Chwng Mandani. Mandani, nwng khai? Nwng khai? Twisindrai. Twisindrai na? Tawana di do, tawana di, kebo khorang, kebo khorang tisai mano. Chwng Bubagrani dol, Bubagra bai chongjak borok rok, chwng khorang tisanai 100%. And je borok nongno tini je bunani chesta khainai, je nongno sikri sokro khainai, khwnani bising chwng FIR lodge khai tongo. Don't worry. Masa bura khe tongnai. Video tongo, video clip tongo. Chwng aboni, chwng bini video tini chwng bono tini FIR lodge khainai. Iko, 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 gari ni, gari ni mairum gari mase pura buti buti kha wansa iko bono wansa bunani. Nono buna nayo. Bunani FIR, FIR khaidin saka. Acha. Age bobo choli mani. Tam mairum, tam mairum. Da, da. Tam mairum. Chamani mairum. Guriya. Hukni mairum. Oh. Okay. So my dear people, please share my videos as much as possible. Jotoni kona rono thangwi sogwi tei. Tomono mahing tong hangkang kai. No one, we are not going to spare anyone. Hai se kebno yakai glak. Bisi bosor, bisi bwswk norok oro mwkhwtwng phalka? Bisi bwswk koi bosor jora tei? 15 bosoro, 15 bosor, 15 bosoro norokno mane om hai mane tinda puila. Duibar wngkha? Acha. Age duibar age paisa khlai kha do, abo hai khlai ya. Tini le jotono chini manwi talang kaham kaham sini. Tamo ma tong, tamo ma tong je omai khaimani. Mane norokno, norokno Rangkhol hinjak khai, Debbarma hinjak khai, Kaipeng hinjak khai, na Tiprasa hinjak khai. Ha? He, suja kok na? Chini mwkhang bongno solya. Abono jeng khaijana ble. Sir, abo hai ta khlai di do, ang bo kisa kisa manwi bang mani bagwi, kisa kisa danai malo. Abo hai ta khlai di, rak khlai di sakha o. Manwi ya, ba chini tirpal kaham kaham borok rok khangkai ti bung alu, kopi, joto no, piyaj bo tongo, joto no talang. Acha, yang se bai. Jehetu norok to Tiprasa hingke, e je bongni borok bo tongo, bongni borok khai kuno manwi kheno telang bongni borok ni kha. Je Tiprasa manwi kheno telang. Bongni khai age bane rosawi kisa bwskango swbai rikha, aswk se. Ko yang Don Bosco ko bwskango. Kisa tok, ko dorja gari telangwi swbai rikha, mane pura rosajak. Rosa kwrwi. Gari telang kha, rosa kha, ui ko mane pura rosajak, ha niyom mote khe. Mane bongni borok ni khai rosajak ya? Acha. Inform khai borok. Chwng swbai phainai le ha nirok omo manwi nordi. Chwng swbai phainai le ha. Hingke chwng no direct oro bathagwi se. Hai, soi sat jona, aat jona phaiwi da twi masa plastic ya, masa Oron councilor ni. Mare hai je tirpal ma hai je tirpal bilang lai na. Bagi sini nanti. Obo nogor bo ba. Aswk kosto phaimani. Phaika. Chaya, chaya, nwng ja phaimani. Aswk chini manwi ta talang dihan kata. Ba manwi ja. Ba aswk kosto phaimani. Aswk ano rak khwlaio. Joto chini manwi kaham kaham si talango. Ba manwi mai kwthwng dam kwbangma. 100, 200 ja si talango bo. 500 ja bo tong moso ja bung ja diba. Abo ek bosta joto no talango. Tirpal katal katal. 1000, 2000 paimani tirpal katal bo. Abo bo talango. Mairung bo. Pao bo sok tongkharo 50 kilo wngnai. Abo bo Thik ase, tawandi, chwng FIR khainai khwnani bisingo, okay?